Үтүө күнүнэн күндү гимназия үөрэнээччилэрэ, ытыктабыллаах учууталлара! Бүгүн ураты кэрэ күн. Бүгүн саха норуотун аар-саарга аатырдыбыт хомуспут күнэ. Хас биирдии иэдьэгэй мэйиилээх, иннинэн сирэйдээх, иэгэйэр икки атахтаах, нохтолоох тойон сүрэҕин долгутан, хайҕахтаах хара быарын хамсатан, удьуортан удьуорга бэриллэн, аан иэдайды айдааннаах, аймалҕаннаах олоҕун өйүн-төйүн булларар, уоскутар, уҕарытар, манньытар, сылаанньытар саха хомуһа барахсан буолар. Хайа да бириэмэҕэ норуот төһө өртөн тимири баһылаан туттар буолбутунан, ол норуот олоҕун сайдыытын быһаараллара. Сахалар уһанар идэни төрүт былыргыттан, олоҥхо кэмин саҕаттан баһылаабыттарын туһунан архивнай докумуоннарга суруллубут. Хомус туһунан интэриэһинэй чахчылары билиһиннэрэр буоллахха, Биһиги Сахабыт сиригэр 1990 сыллаахха Дьокуускайга аан дойду норуоттарын хомуһун түмэлэ аһыллыбыта. Бу түмэл аһыллыытыгар Алексеев Иван Егорович Хомус Уйбаан сүҥкэн өҥөлөөх. Түмэлгэ хомус 575 арааһа уонна хомуска майгылыыр Тюрдонүс дойду араас инструмена баар. Ол курдук, Таиланд былыргы мас хомуһа, Филиппины, Индия, Монгол, Тува, онтон да атын дойду хомустара бааллар. Маны таһынан 2011 сыллаахха бэс ыйыгар хомуска 1344 киһи тэҥҥэ оонньооннор, Гиннес рекорда олохтоммута. 70 грамм ыйааһыннаах саха хомуһа киэҥ куйаарга, космоска, аан дойдутааҕы космическай станцияҕа 192 күн буолбута. Россия Геройа, космонава Олег Кононенко саха хомуһунан киэҥ куйаарга оонньообут улахан үтүөлээх. Билигин хомус дьикти дьүрүскэннээх дорҕоонун истэн санаабытын сааһылатыах, дууһабытын сылаанньытыах. Кыра эрдэҕиттэн өбүгэбит төрүт дорҕоонун, хомус муусукатын аан дойдуга билиһиннэрэ, көрдөрө уонна үйэтитэ сылдьан, алтыс А кылаас үөрэнээччитэ Контоева Айко биһиэхэ видео эҕэрдэтин ыытар, ону көрүөххэйиҥ. Биһиги Айкобут Сочига ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Хрустальное сердце мира» күрэх кыайыылааҕа, өрөспүүбүлүкэтээҕи хомус күрэҕин хас да төгүллээх кыайыылаахтара буолар. Билигин эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүөҕүҥ Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия дириэктэриттэн Пермякова Валентина Семеновнаттан. Үтүө күнүнэн, хомус күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн хомус күнэ биһиэхэ бу билигин этиллибитин курдук 2011 сыллаахха сайын Туймаада ыһыаҕар Гиннес рекорда олохтоммутун кэнниттэн күһүнүгэр. Сэтинньи 30 күнүттэн Хомус күнэ диэн бэлиэтиэхэйин диэн биһиги Ил Дархаммыт ыйаах таһаарбыта. Ол күнтэн ылата биһиги Хомус күнүн бэлиэтиибит. Бастакы Хомус күнэ ылыллар күнүттэн биһиги директорбыт Николай Константинович биһиги бу гимназияҕа бары оонньооммут бу маннык үгэһи үтүө үгэһи киллэрэммит биһиги Хомус күнүгэр оонньуохайын диэн тэрээһини биһиги быйыл тохсус сылбытын маннык тэрээһини тэрийэбит. Урукку сылларга араас араас ыалдьыттар кэлэннэр биһиэхэ хомус күнүнэн оонньоон, эҕэрдэлээн, манна атриумҥа туох баар кылаастар бары тахсаммыт, бары оонньуур этибит. Онтон быйыл бу биһиги маннык бүгүн күҥҥэ үһүс түмсүүбүт үһүс түмсүүбүтүгэр оонньоорубут мустан олоробут. Онон буоллаҕына биһиги бу кып-кыракый хомуспутун илиибитигэр ыламмыт, биһиги бары бииргэбит, гимназия оҕолоро биһиги өбүгэбит үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьабыт диэн уонна ити Айкуо хайдах курдук кыра кылаастан биһиэхэ наһаа үчүгэйдик оонньуур буолбутун көрөҕүт. Итинник хас биирдии оҕо баҕатынан бэйэтэ эмиэ оонньуур. Онон эһиги оҕолорго хомуһу бэйэҕит доҕоргут, кыракый доҕоргут гына оҥостоҥҥут, үчүгэйдик оонньуурга үөрэнэн илдьэ сылдьыҥ уонна билигин биһиги бары бииргэ күргүөмүнэн оонньуохайын диэн ыҥырабын. Айар тыл Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй өссө сүүрбэһис үйэ саҕаланыытынан хомус туһунан хоһуйан хаалларбытын сэттис А кылаас үөрэнээччилэрин толорууларыгар истиэҕиҥ. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыны айар күнүгэр икки атахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр Оһуоралаах тыллаах, хоҥкунас тыастаах, холбуора суох хоһоонноох, хомус барахсаны хомуһуннаан арыйбыта үһү. Икки атахтааҕы эрэй-буруй обургу иэдэтэр күнүгэр эҥсиллибит көхсүн эмтии этэр буол. Саха урааҥхайы санаа-оноо обургу салытыннарар күнүгэр сарбыллыбыт санаатын саатата саҥарар буол. Лыҥкынас тыасканан ырыаларын ыллыктаар, хоҥкунас ырыаҕынан хоһооннорун холлотоор, диэбитэ үһү Үрүҥ Аар Тойон. Сэрбахтан биһиги гимназиябыт биир суол уратыта оҕолор бэйэлэрэ тимири уһааран хомус оҥорбутугар холонуулара буолар. Маннык дьарыгы аан дойду таһымнаах хомус ууһа, Арассыыйа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин тимир уустарын сойууһун чилиэнэ, сэттис аан дойдутааҕы хомус фестиваль конгреһыгар «Лучшая традиционная эстетика номинация» кыайыылааҕа, өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕар хомуска күөн күрэс кыайыылааҕа, чыпчаал аат хаһаайына, үлэ уһуйун учуутала комиссаров Феликс Анатольевич эҕэрдэтин тиэрдэр. Үтүө күнүнэн, хомус күнүнэн эҕэрдэ барыбытын Технология уруогун таһынан таххан таһырдьа оһох тутан киһи уһаабыппыт тоҥкол уһуктан таас уота аҕалан тимир уһаарбыппыт уон киилэттэн биэс киилэ руда тахсыбыта. Ол руда тимиртэн тимири эллээн хомус оҥорон оҥорон бэлэмнээбиппит. Ол хомуспут кураанах тоҥкол уһугар Егор Муха музейга чиэстээммит туттарбыппыт. Ол хомус билигин музейга турар. Уонна оттон технология уруогар кэмигэр эһиги бары бэркэ А? билэҕит. Уолаттар А я не включил камеру. уруок кэмигэр хомус оҥоруутун ньыматын чугастык алтыспыккыт, билсэҕит. Тимир ити программа хомус оҥоруутун ньыматын киллэрбиппит ыраатта, ол иһин бары бэркэ диэн билэҕит. Ити тугу хомус хайдах оҥоһуллуутун, хайдах быһыылаах-таһаалаах буоларын, хайдах ханнык технология туттулларын, туох оборудование туттулларын, инструмент туттулларын диэн билэҕит. Ол иһин оттон бу хомус оҥоруутун оттон биһиги бу салайааччыларбыт эмиэ өрүү хайыыллар, өйдүүллэр, көмөлөһөллөр диэн курдук бары өттүнэн өйүүллэр. Ону салгыы эмиэ оттон бу хомус оҥоруутун эмиэ технологиялары сайыннара туруохпут. Сөп. Онтон буллаҕына бу сылын аайы ыытыллар хомус күнүгэр бу хомус тардар күргүөм тардар этибит быйыл буолан оттон бу маннык балаһыанньа буолан оттон бары бу онлайн саҥа олох тугар батыһыннараммыт бары бииргэ тардыахха диэн ыҥырабын. Бу гимназиябыт иһигэр да буолар уонна атын төрөппүттэр атын аймахтар иҥин буолан эмиэ бары тэҥҥэ хомуспут ытыспыт ымыытын аргыспытын дьаһдьаммыт бу кылгастык хомус туһунан эттэххэ бу хомус буолаана сыыйыы тимир буолар эһи бэркэ диэн билэҕит технологияҕа барбыт уонна бу тыла буоллаҕына инструментальнай ыстаал буолар кытаанах тимир вот ол ону буоллаҕына биһиги бу хайдах тутарыттан хаҕаламмыт үөрэтэбит, хайдах тардыытын эмиэ оҥоруутун таһынан. Ону бары бииргэ үчүгэй баайда хомуспутун ылабыт, хаҥас өттүгэр тутабыт. Уонна бары күргүөм тардарбытыгар бастаан туох мин тарпыппын кэнниттэн тэҥҥэ хатылаан тардан иһэҕин. Ол аата биһи звукпут барыта иһиллэр, туохпут иһиллэр. Ону булан мин тарпыппын кэнниттэн күргүөм бары тэҥҥэ тардан иһэҕин. Дьэ, гимназия болҕой! Үгэс буолбут хомуска күргүөм тардыыбытын саҕалыыбыт. Кэнниттэн саха уопсан тэҥҥэ тыаһатабыт. Хаҥас илиитигэр тутабыт, күүскэ күүскэ аадьы тутаммыт тииспитигэр ытырбаккабыт эрэ тииспитигэр сыһаран иһэбит уонна буоллаҕына бу тоҥноппутун буллаҕына үөһэ таһарабыт хомуспут тугун сыҥааҕынан ыйдарыллан турар үөһэ турар уонна бу киистэбит Turun. Иди. Махтал буолуҥ Феликс Анатольевичка. Саха омук кэскилэ норуот санаата этилиннэ бу кэмҥэ хомус дьикти тылынан. Саха намчы хомуһа доҕотторун хомуйан Дьокуускайдыыр куоракка дьүрүһүйэн оонньоото. Тапталлаах үөрэнэр кыһабытыгар Хомус күнэ саҕаламмытынан ааҕыаҕа. Саха омук саргытын айхаллыы, хомус хомуннаах чуор тойуга үйэлэри уҥуордаан дьүрүһүйэ турдун диэн алгыы хаалабын. Аныгыс көрсүөххэ диэри.